Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ yiwen wahil i d-yessufeɣ neɣ i d-yeffɣen sɣur Lsas Meɛtub Lwennas, ilmend n usmekti n wass neɣ useggas wis 28 dɣi ideg yettwanɣa s ufus n leɣder di Tala Bunan, deg ubrid-is ɣer Tawrirt Musa, di Bni Dwala. Donc, ahil-agi yeffeɣ-d ass-agi-ni, wass n lḥedd, ṣṣbeḥit, ad wen-d-fkeɣ le détail, le programme-agi-ni, ma tebɣam ad truḥem ad d-tḥeḍrem ayagi-ni. Donc, programme de la commémoration en hommage à Meɛtub Lwennas, ad yebdu leqdic ɣef 10, yiwet temzikkent neɣ l'exposition, leḥwayeǧ yeɛnan lḥirfat n tmurt n Leqbayel, am uẓeṭṭa, ifarniyas, les bijoux, ayen yeɛnan diɣen rruba n teqbaylit, la poterie, akk diɣen timlilit d wid yettarun. Donc, imi ara ifak, ad d-itbeɛ wayakini, akka tt-id-uran dakini, yiwet la cérémonie akked une collation, ad d-ḥeḍren wid ara d-yilin akkis, d-ikin l'exposition akini, akked les délégations, akked les personnalités. Ɣef 12 ad d-tili yiwet lweɛda, donc, traditionnelle, tessnem lweɛda, seksu, voilà, d aṣeddaq lḥaqiqa ɣef ṛṛuḥ n Meɛtub Lwennas. Ɣef 1 uzal, donc, lweqt ideg yettwanɣa s ufus n leɣder, ad d-tili usrusu, yiwet tmuqint, yiwet neɣ timuqinin ijeǧǧigen di Tala Bunan, anda yeɣli, dinna yemmut s ufus n leɣder, akka wen-t-id-nniɣ. Umbeɛd diɣen ad d-yili usrusu n tmuqinin n ijeǧǧigen ɣef uẓekka-ines, zdat n uxxam-is, dinna i Tawrirt Musa di Bni Dwala. Ɣef 3:30 ad d-yili beddu n yiwet temlilit, inaẓuren ara s-yerren tajmilt i Meɛtub Lwennas, ad d-ikin ismawen akka i d-fkan la Fondation Meɛtub Lwennas, Ḥasan Ɛeǧrud, Nuriya, Saɛid Xazem, akked Zedek Racid. Voilà donc le programme i d-ifka, neɣ ahil i d-ifka Lsas Meɛtub Lwennas. Ma tebɣam ad t-id-tḥeḍrem, akka ad t-id-twalim, ḥebset la vidéo, ad t-id-teɣrem s trumit. Nekk traduiɣ-t-id kan akka, à la va-vite dakini, sur le système-agi-inu. Voilà, donc, 28 iseggasen-agi i yewweḍ leɛfu Rebbi, yettwanɣa s ufus n leɣder Meɛtub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is merra. Aṭas n leqdicat i d-yettilin diɣenni, lmend n wayakini, nesla-d belli di Fransa yella-d yiwen usmekti diɣenni, bla ccek ad d-ilin anda nniḍen, ma yella kra ad wen-t-id-nessiweḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.